nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga law. Dai ni May shata 31 ya, laban hpang 5 ya shani re, Jinghpaw shata, Shala ta 24 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, dai ni na nampu, hpaw ni na namsi, ramma lamang hte nawku hpung shiga, de a hpang, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 1, kaji 39 kaw na 56 hta na rai nga ai. Kamsham ai numsha gaw a lu ai, kaning rai nme law, dai Madu kaw nna shi hpe tsun ai ga gaw dik wa na ra ai, nga ai. Shaloi Maria gaw, nye a myit masin dai Madu hpe shagrau li ai. Nye a wenyi mung ngai hpe hkye la ai Madu Karai Kasang hta kabu gara li ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, chyoi pra ai nu Maria shagrit shingnyam ai hte madat mara ai chyeju a majaw, Madu Karai Kasang gaw shi hpe laklai dik, kaba dik htum, Yesu a kanu ngu ai chyeju hpe jaw ya sai re lam tsun da nga ai. Dai majaw, anhte yawng chyoi pra ai nu Maria kaw shingbyi nga lu hkra, kyu hpyi nga ga law. Ya matut nna, Sara John Nye Seng Tu shana ya na, ramma lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hte ramma manaw manang ni, ndai bat na ramma lamang hta, Madu hkum Madu arang bang na hkum lahpawt u, ngu ai ga baw de seng nna, kam garan ya mayu nngai law. Tsawra ai ramma kanau sha ni, Madu hkum Madu arang bang ai ngu ai gaw, yak hkak ai yaw shada lam bandung, action ni kaw na, Madu hkum Madu grau ru jat wa hkra galaw ai lam rai nga ai. Ndai shara hta, nnan ni hpe kahtap hkaja ai lam, laika law law hti ai lam, laga ga hpan nnan sharin hkam la ai lam ni lawm nga ai. Madu hkum Madu hta arang bang ai lam gaw, tinang shakut jang, shakut ai daram, htawm hpang hta e mai kaja dik ai, raw jat ai shadang hte bai lu la lu ai zawn, tatut hta mung raw jat ai lam a mahtai hpe ya jang jang, mu mada hkam sha lu ai lam re ai majaw, shawng lam de hkawm sa na lam hta kanawng n-gun langai hku nna, hkam sha lu ai lam mung rai nga ai. Bai awng dang nga ai ni law malawng gaw, ten shagu hkaja nga ai ni hkrai sha re ai. Shanhte ni yawng hta kaba la ai bandung yup mang ni nga nga ai. Dai yup mang ni gaw, shanhte a shingwang hta, tsaw ai ninggam de du wa lu na matu, dawn jan ai lam ni hpe gaw shawt ai shara hta arang bang na matu, kanawng ya nga ai. Sharin hkam la ai lam, gin shalat ai lam, raw jat lam ni gaw, tsaw ai shara mi hta dang lu na formula langai mung rai nga ai. Madu hkum Madu arang bang mayu ai ni, shawng na lahkam nnan hpang, htawt sit ai shara hta ahkyak shang lawm ai lam yan ni mung nga nga ai. Dai gaw hpa ni rai nga yang, galaw sa ai magam lam ni hta e n mai hprai ai, myit lawm lawm n lawm lawm, tinang galaw ra ai magam lam ni hpe e galaw nga taw na ahkyak la nga ai. Dai hta hprai wa ai nga yang, tinang hkawm sa nga ai lam hta e byin na kun, n byin na kun, ngu ai taksawn nga ra ai lam ni law wa chye nga ga ai. Shani shagu tinang dang ai daram mai kaja hkra n hprai ai sha, galaw sa nga taw yang she, matut hkawm sa na lam hpe asan sha mu mada lu wa na rai nna, hpang de bai nhtang yu yang, myit malai lu hpa ni yawm nga na rai nga ai, ngu. Bai tatut gin shalat jai lang u, ngu nna tsun mayu ai. Tsawra ai ramma ni, tinang sharin hkam la da sai lam ni kaw na, langai ngai gaw gin shalat jai lang na ra nga ai. tinang tatut n jai lang lu ai hpaji lam hpe hkaja sharin hkam la ai lam hta, myit n shang sha n zalet nga ai daram, bawnu matsing lam hta mung ngam nga na n rai nga ai. Dai majaw, tinang a shingwang hta e tinang hpe ntsa lahta de du wa shangun chye ai hpaji lam ni hpe e atsawm sha lata chye na mung ra nga ga ai. Ndai hpaji lam gaw tinang a matu ya jang nan n rai timung, Panadol langai mi du wa ai shaloi gaw, akyu rawng na re ai ngu ai hkrak re ai mahtai gaw rai ra ga ai ngu nna mung tsun mayu ai. Bai nna, jawng ma langai zawn hkam la ra ai. Ndai shara hta e ahkyak ai lam langai gaw, tinang a hpaji lam gaw jawng ngut ai hte n hkring mat ai ngu ai hpe mu mada chye na matu rai nga ai. Ngai ndai mungkan ntsa na n nga mat wa ai ten du hkra, tinang a hpaji lam gaw matut hkawm sa nga ra ai ngu ai hpe e masin salum bawnu ni hta e tawt bang da ra ai. Dai majaw, shani shagu sak hkrung lam hta e naw htum 3000 hkaja ai akyang lalen langai hpe shalat ra ai. Madu hkum madu, sak prat dat kachyu jawng ma langai re ai ngu ai hku hkam la ai lam gaw, lam yam shagu hpe e hkaja mayu ai myit hpe shangai ya na rai nga ai. Dai majaw, tsawra ramma ni, sak hkrung nga ai ten ladaw jahkring mi hta e, gumhpraw hpe n ahkyak ai shara ni hta jai lang nga na malai, tinang a matu arang bang ai lam gaw lachyum nga ai sak prat langai hpe e lu madu wa lu shangun na teng sha rai nga ai. Dai majaw, pyaw dik ai sak prat hpe lu madu mayu ai nga yang, hkrak re ai lam yan gaw, lam shagu hta tinang a raw jat lam magam hpe e madung da hkawm sa galaw shakut nga na ra nga ai. Bai, ndai shara hta ahkyak ai langai bai tsun mayu ai hta e, tsawra ramma ni madu hkum madu hpe e shangun na lam hta hkum hkrit nga u, ngu tsun mayu ai. Hpa majaw nga yang, sak prat hta e gade a myi man hpe yu na n kam nga ai nga yang, tinang myit malai lu na zawn re ai lam ni hpe hkum galaw, ngai dai ni lu galaw ai magam bungli hpe e hpang shayi a matu hkum gam kau da, galaw lu ai atsam nga ai daram, madu hkum madu htum ai atsam du hkra galaw shakut u. Dai hta e hkring ra na a aten ni hta gang dung gang jen byin na zawn re hkra hkum galaw, bai bungli galai n galaw shi yang, hkring sa la mayu ai myit ni hpe mung shamat kau ra nga ai. Bai ahkyak ai gaw, tinang n hkungga ai galaw sa ai lam hpe tinang mung hkum galaw, tinang a n ngut hkre ai lam, hprai mat wa ai lam ni hpe masha wa wa shangun yang she e hta galaw dat yang yak wa nga ai. Dai majaw, tinang a sak prat hpe e laga wa sa hkang sa gau ai lam hpe e n kam hkam ai rai yang, aten nga ai hta e madu hkum madu shangun ai lam hta e hkum hkrit nga u, ngu na mung, madi madun n-gun jaw mayu ai law. Bai na, tsawra ramma ni madu hkum madu hpe n-gun jaw na mung n mai malap da ai shara kaw lawm nga ai. Tsawra ramma ni, htawng hpang sak prat ngu ai gaw, tak sawn da na yak ai lam langai mung rai nga ai. Myit mada da ai hku n byin wa ai ten ni hta, myit htum hpa lam ni a lapran matut hkawm sa ra nga ai lam mung, nga nga chye nga ga ai re. Ndai kalang hkrat kataw mat wa yang, htawm hpang hta mung kataw galau mat wa na, ngu n tsun mayu ai. Loi loi hte atsum jaw kau na matu, anhte shakut hkaja hkawm sa nga ga ai ni n re majaw, rang da ai ahkying ten ni, saken shagu gaw, lani mi tsaw ai shara de du na matu re, ngu ai hpe i n mai malap kau nga ai. Sak jaw kau ra ai lam ni mahkra gaw, nang ngai a sak prat hta ging dan nga ai kun, ngu ai myit sawn shalai kau ai lam ni mung, n mai galaw kau nga ai. Dai majaw, ya aten hta, jam na gaw n mu taw nga ai madu hkum hpe i, n-gun lu yang she lu nga na, rai timung, kaja dik byin wa na matu, shakut nga taw ai, anhte nang ngai a matu, tsa hta sadang hpring, kam da ai, ngu ai n-gun jaw ga gaw, madu hkum madu tsun byin hkra tsun let e, ngam nga ai, yi ngam gam hta e, Karai Kasang hte rau hkawm sa nga ai rai yang, awng dang ai sak prat hpe teng sha lu madu wa lu na re ngu, kam garan dat let e, ndai bat na ramma lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga. Shagrit shanem ai myit masin gaw, Hkristan asak aprat a matu ahkyak dik lam rai nna, dai myit gaw mungkan ting hpe simsa lam jaw ya nga ai nga nna, wa shara byin tsun dat ai shiga, Hkristan asak hkrung lam hte seng nna, hpang jahtum ginchyum dat mungga hpe tsun lai wa ai hta, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga ai hpe galoi mung myit dum sumru la let, shagrit shanem ai myit masin hte hkawm sa ra ai lam hpe tsun dan lai wa ai. Shagrit shanem ai myit masin ngu ai gaw, ahkyak dik kaba ai lam ni hta na langai mi rai nga ai. Dai shagrit shanem ai myit hte sha, nawku hpung kata na masa lam ni hte mungkan masa lam ni mahkra hpe simsa ai chyeju jaw ya lu nga ai lam hpe e, wa shara byin kaw nna tsun dan lai wa ai. San Pita shawa pa kaba hta lai wa sai bat 3 shani e, shagrit shanem ai myit ngu ai lam hpe tsun lai wa ai. Ndai shagrit shanem ai myit masin gaw tinang a kyang lailen mahkra hta na hpang jahtum ngu na mung rai nga ai. Si chye ai mara kaba hte machyi makaw byin shangun ai a maga mi de gaw shagrit shanem ai lam rai nga ai. Gawng ba ai myit hte myit ja ai myit gaw anhte a sak hkrung lam hta kaba dik ai hku n-gun rawng nna, ka-up da hkrum ai ngu shadu da timung, shagrit shanem ai myit hte hkawm sa ai rai yang she, anhte a prat hpe kaja wa hkam kaja ai, myit simsa ai chyeju ni hpe jaw ya lu na rai nga ai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 8 kaji 3 kaw na 4 hta, na a sumsing lamu gaw, na a layung a amu, nang tawn da ai shata hte shagan ni hpe ngai mada yu yang, nang adum nga ai shinggyim masha hte nang kawan yu nga ai masha gaw hpa wa mi rai nga a hka, nga nna tsun da ai chyum mungga gaw, anhte ni gaw Karai Kasang hpan lajang da ai mahkra hpe mada yu nna mung, lamu de shagan ni hpring rai nga ai hpe mada let sumru yu nna mung, Karai Kasang a hpung shingkang hpe mu mada nna, tinang a gawng ba ai myit masin, myit ja shangun ai lam ni kaw na lawt kawt wa lu hkra mung, Karai Kasang gaw karum shingtau ya lu nga ai hpe dum shai myit rawng nga na matu, wa sara byin tsun shadum ai lam rai nga ai. Yesu gaw shagrit shanem ai myit masin hte shi a asak hkrung hkawm sa ai hpe e madun dan lai wa sai re. Wenyi hta matsan mayan rai nga ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, sumsing lamu a mungdan gaw shanhte a mungdan rai nga malu ai. Shagrit shanem ai a majaw, kraw kata hta tinang a myit kaji karen ai lam hpe hkam sha chye nga ai. Dai myit kaji karen ai lam, myit san seng ai lam, shagrit shanem chye ai myit ngu ai hte, anhte a asak hkrung lam hpe madung da, atsam dat hkawm sa wa ra ai. Karai Kasang a myit ra sharawng ai hpe shagrit shanem ai myit masin hte hkap la lai wa sai, kanu nu Maria asak hkrung hkawm sa ai lam hpe mada yu yang, kabu gara ai myit masin hte hkap la ai. Shi kana Elisabet a ntsa e tatut tsawra myit hpe sa madun dan lai wa ai. Nu Maria gaw Madu Yesu a sape ni a ntsa hta rai timung, wudang hkrun lam mabyin hta rai tim, shi a myit nden ja ai lam ni hpe mu mada lu nga ai. Kasha Karai Kasang hte Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe hkap la rai nna, shagrit shanem ai myit masin ni hte sak hkrung hkawm sa dan lai wa sai lam hpe mu chye lu nga ai lam, wa sara byin tsun sang lang dan ai. Nu Maria a kaja ai kyang lailen hte rau anhte a matu akyu hpyi htinglu htinglai ya ai a marang e, anhte asak hkrung hkawm sa lam hta byin hkrum hkra wa na agung alau ni hpe dang manga kau lu na hte, Madu Yesu madun lai wa sai shagrit shanem ai myit masin hte ngwipyaw simsa ai chyeju ni hte rau hkawm sa wa lu u ga, hpang jahtum hku nna, wa sara byin gaw Madu Yesu hte kanu Maria yan mung tatut galaw dan lai wa sai shagrit shanem ai myit masin gaw, anhte a hkye hkrang la ai lam hte kabu gara ai lam hpe lu la na matu, hkyet re ai lam rai nga ai. Bai ndai mungkan ga hte nawku hpung ni hpe simsa lam jaw ya ai zawn, shagrit shanem ai lam n nga ai shara gaw, majan myit n hkrum n ra ai lam ni, daw hka ai lam ni hte sha rai ra na re nga nna, tsun shadum lai wa ai lam Vatican shiga dap hku nna chye lu ai. Anhte a nni nkri, n chyi n mu lam ni hpe, Karai Kasang hte kaga masha ni hpe garan hpaw tsun dan u, nga nna wa sara byin tsun dat ai shiga. Wa sara byin Francis gaw, Verona's Montorio htawng de sa kawan nna, dai kaw rawng nga ai masha ni hpe, tinang a myit machyi hpa hkam sha lam ni hpe, Karai Kasang hpe garan tsun dan nna, shada da karum shingtau chye nga ga, nga nna tsun lai wa ai. Wa sara byin gaw, lamang grai law ai rai tim, shi a lani mi na aten malawng maga hpe Montorio htawng kaw aten jaw lai wa ai hpe chye lu ai. Wa sara byin Francis du sa wa ai hpe, dai kaw nga ai masha nkau mi gaw, nta hkawat kaw na mada yu nga ai. Law la ai masha hte bungli galaw ap nawng nga ai masha ni kaw, Gordon pa de le pru nna, hkap tau la lai wa ai hpe chye lu ai. Htawng lit hkam, Francesca Gioni hte hkyuk htawng rawng ai masha ni hpe yu ai Juete kaw, ga hpaw ga tsun ngut ai hpang, wa sara byin Francis gaw shadum ga hpe tsun lai wa ai. Wa sara byin tsun ai hta, nye a matu gaw, htawng kata de shang ai ngu ai gaw, grai ahkyak ai aten ladaw langai re hpe mu mada ai. Hpa majaw nga yang, htawng gaw masha hpe masha zawn galai shai shangun ai shara langai mung rai nga ai lam tsun lai wa ai. Matut nna, htawng ngu ai gaw, anhte shinggyim masha hpe san jep ai shara re. Kalang lang, mayak mahkak ni, mara lu dum ai myit ni, dawdan hkrum ai lam ni, chye na shut ai hte myit ru hpa ni gaw, anhte hpe san jep nga ai lam re hpe tsun lai wa ai. Wa sara byin gaw, htawng ngu ai gaw, n-gun atsam hpring ai, masha hpe mara dat ya ai hte, tinang a hkum hpe lawt lu hkra, galaw mayu ai myit hpe jaw ya shangun ai shara re, nga nna wa sara byin kahtap tsun lai wa ai. htawng kata hta nga ai masha nkau, tinang hkum tinang sat si ai hpe, ya hte laman na lu ai majaw, myit yawn lawm ai lam tsun ai. Ndai zawn re gaw, myit ru hpa hte hkrit tsang hpa lailen re. Bai nna, ndai gaw, anhte myit kaji ai ni hpe n lu shading sharai ai hte, machyi hpa lam de hkrai, lam woi ya ai re hpe tsun lai wa ai. Asak hkrung ai ngu ai gaw, tinang hkum a matu sha n rai, masha ni yawng a matu, laklai ai kumhpa rai nga ai hpe tsun let, anhte hpe galoi mung n kabai da ai, anhte hpe madat ya nga ai, anhte hte rau kabu lawm ai hte, anhte hte rau hkrap lawm nga ai Karai Kasang rai nga ai hpe dum chye nga na lam n-gun jaw tsun lai wa ai. Anhte a myit machyi hpa hpe Karai Kasang hpe tsun dan nna, rau hkrun lam hkawm ai manang zawn shada da karum hkat na hpe n-gun jaw tsun lai wa ai. Htawng lit hkam wa tsun ai ga hpaw hta, htawng rawng ai masha ni gaw, mungdan 40 hte makam amyu myu kaw na sa wa ai ni rai nga ai hpe tsun lai wa ai. Wa Sara Byin gaw, Karai Kasang gaw langai sha rai nga ai, anhte a htunghking sharin ya hta hkan nna, shi hpe lam amyu myu hku shaga ma ai rai tim, shi gaw anhte yawng a kawa rai nga ai, shi hta langai zawn rai nga ai. Anhte nawku hpung ni mung, htunghking ni kaw na Karai Kasang langai sha hpe n bung ai lam ni hte nawku nga ai hpe tsun lai wa ai. Anhte a makau hta shi hte rau rai nga yang, anhte a prat hta myit kaji ai lam ni hpe tawt lai lu nna, anhte a prat hpe aten dep nnan bai hpang sa wa lu na lam, n-gun jaw tsun lai wa ai hpe, Vatican shiga dap kaw na chye lu ga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shayi Lahpai Nang Roi mahkawn da ai, Dinggring Hkawn Sek ngu ai hkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai. Zaubung Jau Ginwang, San Luka shara ninghtawn, Ulangpa mare kaw nga nna ya namhkan San Thomas Hpyen Yen dabang kaw shanu nga ai, Lahtaw Nang Tsin gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten, Myen mung jun shara shagu na, mare kata mung shawa ni shimlum nga ai dum nta ni hpe n ja n hpra kau da let, hpyen yen koi hkawm mat ra ai. Asak kaba sai gumgai dingla ni, ma kaji ni, ma hkum kanu ni, n kung n kang rai, bai majan pa hta gasat poi shang taw nga ai share ninghkring ni yawng hpe mung, Karai Wa bawsi makawp maga ya u ga. Ari shiga madat nga ai hpunau ni, ari magam gun wa jau mama ni hte sara sarama ni yawng mung madat n-gun awai la lu u ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau Ginwang, Shadau mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang, Husa myu kaw nga nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten hta, mungdan magam bungli a majaw, Laiza balik dap kaw magam gun nga ai, Saba Jum Brang Awng hte shi a magam gun manaw manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit ru myit tsang dingbai dingna n hkrum ai sha, mungdan magam bungli lam ni hta kangka sadi tung let, ap nawng shakut sa lu mu ga, ngai kahkri du nga ai shara kaw nna kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zai Bru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, Manmaw Dal Hkawng kaw nga nga ai agu hte ashawng Jangma Hkawn Htang hkan nu wa ni hpe grai myit dum ai hte, dum nta masha yawng mung ngwipyaw hkam kaja u ga, myi man galaw sa nga ai magam bungli bungsi ni, awng dang ai hte gun hpai shakut shaja sa lu mu ga, myit dum shakram dat ai hkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga nna, ya Shwiset kaw du taw nga ai Benedict Lazing Htu Ting gaw, ya ten myu hte mungdan a matu, ru yak jam jau hkam let, majan pa hta shakut shaja nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte shakut shaja lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya Miwa mung Shwili Jau Ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw, myit dum nga ai, Madu hta yup pyaw mat wa sai, arat nhkum zau mai a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa nga lu u ga, bai ngam nga ai dum nta masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu mu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Namlimba jau aseng Hkasan shara ninghtawn kaw nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng lana shara ninghtawn Pumsip pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Jitawng gaw shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Dingsing jau aseng hta shanu nga ai hpung masha ni yawng mung, REA de matup mahkai ai lam hta grau grau law jat wa lu ga matu hte, Dingsing jau aseng na hpung masha ni yawng myit hkrum myit ra ai hte, nawku hpung galu kaba wa lu hkra, n-gun dat shakut shaja ai lam hta, Karai Wa grau nna shanhte hpe chyeju atsam jaw ya u ga, n-gun jaw kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Lahtaw Nang Tsin hkum nan ra sharawng hpyi shawn da ai, Dinggring Hkawnsek Nu Maria ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. E, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Radio Veritas Asia mobile app hte Asha dan amyu sha paw sangka 22 hku Hkristu hpe mungkan ting de ndau ya nga ga ai. RVA gaw Asha dan Sara Daw Hpawng Kaba FABC a lam woi matsun ai hta, kabu gara shiga hpe Asha dan masha ni hpang de ndau ya nga ai. RVA mobile app gaw shiga ni, sumrai laika ni hte dan tawk shapoi ai mahkrun lam ni hku nawku hpung a lam ndau ya ai. RVA mobile app gaw wenyi n-gun lu na matu, myit sumru sawn dinglik yu na lam ni, myit sharawt ya na lam ni, chyum mungga sung ni, katsi la ging ai ni a labau maumwi ni, akyu hpyi ga ni hte shani shagu na myi sa hkungga ni shapoi ya ai. RVA shiga shapoi dap hte matut mahkai rau rai nga ga, wenyi n-gun hkam la ga. RVA madat hkam la let galai shai sa wa ga, mungga hta sak hkrung let tinang a makam masham hpe garan kachyan ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.